Тебе препоясан. Потомже Лиавону о Ливанису, потомже Лиавону о Ливанису, и нача омывати ноги учеников и отирати лентем, имже бе препоясан. Потомже, начав омывати ноги учеников и отирати лентеем, имже бе препоясан. И прииде же к Симону Петру, и глагола ему той: Господи, Ты ли омыеши мои нозе? Отвеща ему Иисус, рече: Еже Аз творю, ты не веси ныне, разумееши же посих. Глагола ему Петр: Не омыеши ногу моею вовеки. Отвеща ему Иисус: Аще не омыю тебе, не имаши части со Мною. Глагола ему Симон Петр: Господи, не нозе мои токмо, но и руце и главу. Глагола ему Иисус: Измовенный не требует токмо нозе омыти, есть бо весь чист, и вы чисти есте, но не вси. Ведяще же предающий Его сего ради рече: Яко не вси